El a nase kuater di mei diesnuebe seis ocho. E ta tremendo DJ i tambe doño di banda. Awe nos ta bai papia ku Albert Abitu Christian. Bon bini den Dale Clave, nos ta bek un djis ei. Hey, Mi tin problema ku mi wowonan, amor. Bo a bisa mi ku bo traha bo bril un kaminda, mi ta kòrda kua òptika bo a bisa mi. Ricky, mi a kaba sali for e òptika Adriana aki. Para ketu, servisio on. Ban, ban paden, ban paden. Montura pa bril di solo di diferente marka. Tur esakinan tantu blanku i ku ta kambia koló den solo. Òptika Antillana den Kaya Grandi 21. Servisio di tur tipo di bril pa mira leu, lesa, bifokal i multifokal. I tambe spesial pa stür anochi. Montura pa bril di solo di diferente marka. Tin lens na stòk i tambe di koló. Habrí di djaluna pa djabièrnè ochor pa diesdosor di mainta i dosor pa seisor djatardi. I djasabra segun afsprak. Yama nos na shete unu shete, ochenta i ocho diesinku, WhatsApp shete nuebe sinku, ochenta i ocho diesinku. Optica Antillana, servisio ta on! Siña toka i kanta ku Giovanni Mercera. Kuida bo salú mental siña toka un instrumento musikal. Nos ta ofresé lès di drum, kuarta, kitara, kanto i piano. Siña toka bo kantika preferí. Pa mas informashon djis tuma kontakto ku mi na sinku bintishete, kuarenta i sinku, diestres. Nos ta yega te serka bo. Bo ke desaroyá bo konosementu musikal? Siña toka i kanta ku Giovanni Mercera! Plataforma Farandulero TV, un programa kargá ku entrevista i farándula, ku kobertura di tur nos islanan. Presentá pa Sadi Klaber. Tur djadumingu anochi, mitá di dies ku ripitishon, djaweps dies pa nuebe, sent'é aki na Nos TV, bo kanal netamente boneriano. Plataforma Farandulero TV, presentá pa Sadi Klaber. Kas di Emoshon, kaminda nos ta krea espasio pa kresementu mental emoshonal i asina elevá bo bida personal. No ta importá bo rasa o sekso, Kas di Emoshon, vitamina pa mente, alma i espíritu. No pèrdè! Kas di Emoshon, tur djaluna nochi mitá di nuebe aki na Nos TV, e kanal netamente bonariano. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, scol cu nan a bay, trabou cu nan a haci y hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia pa sa ken nos ta, di unda nos a bin pa asina sa na unda nos mester bai. Herencia ta duna bo e yabi di pasado y e porta pa futuro. Share nos website ku bo sernan kerí den eksterior i laga nan tambe eksperensiá nos programashon www.nostvbonaire.com. Wak nos TV unda ku bo ta. Bon nochi televidente, awe nochi atrobe nos tin otro edicion pa bo di Dale Clave, danki pa ta sigui Bo kanal netamente boneriano Nos TV ku tur djadomingo anochi ta trese esaki pa bo te den bo kas i nos ta papia ku e artistanan boneriano. Den e kaso aki awe nos tin un artista rinkonero, ta di Rincon, si, pura pura sepa ora ta bisa. Ok, awe nochi nos tin nos ta bai papia ku Abito Albert Abito Christian, Tur hende konosé Abito, e tin hopi pechi i e tambe e ta el a e ta den hopi organisashon tambe. Abito ta bay konta nos awe di su karera i nos ta bay papia tambe di e farandula. Nos ta bai papia di hopi kos awe nochi. Interesantísimo. Amito, bon nochi. Bon nochi Giovanni, bon nochi televidente. Un honor y placer di por t'ey den bo programa Dale Clave. Pa di prome bia, depende con leu nos yega por ta lo bay tin Un partu, mas por ta, un nos partu sa, nos si wak. mas invitacion, pero mi ta gradici p'e invitacion, anto mi ta haña hopi great pa nos bay intercambia pa loke ta trata farandula Boneriano den e caso aki. Tin hopi kos ta a sosodé, ta sosodiendo i tin ku bai sosodé tambe. Korekto. Boneiru ta kresiendo pa loke ta trata farándula, artistanan boneriano ta kresiendo, e músika, foral esun krioyo boneriano tambe ta den un left hopi positivo awor aki. Anto mi ta kere Nos tin ku bai organisá i tambe debatí riba unda nos ke bai, unda nos ke yega, prinsipalmente ku e músika krioyo. Banda di e músika krioyo bo tin otro géneronan di músika tambe. Anto mi ta kere ta hopi interesante pa e parti diversifikashon pa loke ta trata músika Krioyo ta nos kos. Yuene bo toka krioyo mihó ku nos, pasobra ta di nos e ta, nos a tok'é mihó na mundu i nos tin ku bai sigui desaroy'é. Pero den mesun rosea mi ta bisa ta bon si pa nos hóbennan siña toka tambe otro tipo di género i dominá otro tipo di instrumentonan, no solamente e kuarta, ke wiri, ke barí, ke karkó, pero tambe trompèt, trobon, blòkfluit, piano, òrgel, keyboard, anterior i drum set, anterior ku bo por deleitá e públiko ku mas i mihó músika tambe. Ami ta hopi hopi interesá den músika di dékada ochenta, pasobra esei ta mi kos, esei ta mi periodo, anto semper mi ta bisa pa ami esei ta mi opinion personal. Do aki rato por ta nos a bai un tiki mas den detaye. Dekada ochenta tabata e fundeshi pa loke ta trata musika moderno di oy dia. I si bo wak bon awor aki tur e artistanan famá bai wak den nan repertorio, nan mester tin dos, tres, kuater kantika ku tin di haber ku dekada ochenta. Sea ta e letra, sea ta e parti musika òf nan ta ku e parti di keyboard Di piesanan ku tabata hit grandi durante dekada ochenta, anto nan ta bòrda rondó di dje, nan ta yama e cover awor aki. Sí, e tabata un dekada hopi interesante pasobra djeinan a kuminsá e transishon pa bo bai ku e nobenta i sigui bai ta djei, bo por bisa esei a kuminsá, no? Anto tin hopi instrumentonan nobo i tambe parti di computer a inisiá den dekada ochenta i awor aki nan a sigui desaroy'é I ku bo ta mira hopi musik awor aki ta kasi 100% komputarisá tambe. Konta nos Abito, kon bo kuminsá di unda e interes pa toka DJ i e interes pa musika? Mi ta kere ta bin di famia. Famia kristian ta un famia hopi hende no ta mir'é, hopi hende no ta kere, pero ta un famia hopi interesá den musika, ta un famia hopi musikalmente Ku den pasado hopi di mi tionan a lanta banda, tabata manager di banda, a toka, a kanta. Foral e tempu ei e parti di ranchera tabata hopi gustá den e bario Rincon. I tambe e parti di trio, e parti di bolero, e músika kubano tabata tin hopi influensha riba nos grandinan di Rincon. I e parti di serenada tabata hopi en. Bo mester imaginá bo e tempu ei tabata tin konhunto manera hoy dia. Ku tur e instrumentonan, ku tur e speaker, ku monitor, ku booster, no, ta ta dos kitara, un maraca, nan tabata kanta duna serenata den bario. I asina nan tabata tira piropo tambe den kabes di e mucha muhénan ku nan por a logra konkistá nan. Mi cansé de rogarte. Korekto. Anto mi tin ku bisa mi tata tabata un kantante tambe den den trio e ku señor Broertje Janga ke en pas deskanse i tambe señor Ramon Sentiacobo ke en pas deskanse ya tur tambe mi tata tambe ke en pas deskanse anto nan tabata kana den Rincon anochi ku kitara i toka i kanta. Banda di esei mi tabata tin otro tio manera Franklin Crestian ku si ta na bida te ainda tambe gran kantante, gran musiko tokadó di kitara. Mi tabatin otro tio Nechi Crestian ke en pas deskanse tabata manager i doño di diferente banda den Rincon. Tabata manager di The Eight Power, tabata yuda tambe tempu di Greg and Friends. Mende nan a invertí hopi den e músika rinkonero i tambe bandanan di e tempu ei. Despues a bin El Pequeño Gigante, por sierto Giovanni su tata, tambe ke en pas descanse, Tio Eddy, Eddy Christian. Ken no konosé Tio Eddy? Tio Eddy a yuda lanta Gallican Combo den Norte Saliña, tabata tin mariachi. E tabata tin snack bar, el a organisa te el a fungi hopi aña como presidente di Asombo. Ke mende musicalmente e tabata hopi grandi, organisador di fiesta, promotor, a busca bandanan grandi, Chica del Can, Chica del Pais, tempo di Hilltop bo ta fiestanan grandi. Tempu di Isla Rojo na Rincon den Kaya Cristian huntu ku mi tata mes ku ta fiestanan grandi. Ta kòrda tempu di Triple S ku tabata bin di Aruba, Noche Buena, bandanan grandi yen lata lata, yen yen Musical Time di Aruba, diferente bandanan di Kòrsou, Típico Santa Rosa, Doble, Boy Dap. Kemendi anto. Famia Cristian tabata den horeca tambe. Anto nos tabata combina esai hopi bon y m'a lanta den den Oranje Bar na Rincon. Anto Oranje Bar tabata tin chubbox. Anto mi ta corda chikito, por ta cuater, cinco aña, dos cos mi ta corda sigur pasobra e tempo e tene nan tabata hisa mi, ami tabata ami ta e ruman mas chikito den famia. Anto nan dos cos, nan tabata hisa mi pone mi riba mesa di biljart, pool biljart, tabata tin den Oranje Bar. I tambe isa mi pone mi riba jukebox. Ke men di praktikamente m'a lanta den musika riba jukebox sinta, anto mi tata ta primi, anto e musiknan a drai. Hopi hopi interesante kon henter e mekanismo di e jukebox tabata traha i m'a keda impreshoná i m'a keda studia e ku ai añanan largu kon bo por primi un sifra i un lèter. Anto e mashin ta bai asina i bai bai buska e kantika, draai e pone, anto e angoa ta bin baha riba dje ton kos impreshonante, inkreibel. Anto mi ta kere ta djeinan e e fundeshi a planta den mi kurason i den mi sanger, mi a lanta kuné pa loke ta trata musika, promotor i tambe DJ ku despues ora ku mi a bira grandi. Laga nos bisa na aña diesnuebe ochenta i kuater m'a kuminsá move ku DJ Aníbal. DJ Aníbal tabata un DJ di den bario. Despues el a krese, el a bira DJ ku tabata toka diferente fiestanan tambe, hasimentu di aña i risibimentu. Anto mi ta kòrda ami ku un akto primu di mi, Jan Finis, anto ku un otro primu di mi, Daniel Christian. Anto nos a kuminsá move hopi ku Aníbal. Anto Aníbal tabata traha na Meteo, te hende ta traha na Meteo tambe. Anto, bo a sa ora bo ta traha na Meteo, anytime bo tin ku kore bai bai wak weather. E parnan ta bisa bai wak weather, sali wak nubia, wak cumulus. Anto, na dado momento ora ku e tin ku bai traha bai wak weather, anto nos ta den fiesta. Anto ora e ta bai, anto e ta bisa ami ku Jan Finis take over pa mi. Anto asina ei nos a drenta den e parti di DJ. I na diesnuebe ochenta i kuater nos a praktikamente tuma over for di Aníbal. Tempu di turntable ainda. Korekto, turntable ku cassette deck. Si, si. Bo tabata kombiná turntable, cassette deck, pasobra riba cassette bo por a graba hopi kantika tambe bo por a traha, manera awor ku nan ta papia di playlist, riba un LP bo por traha bo propio playlist, pasobra bo ta cumpri LP cla caba di un artista, un banda. Pero riba cassette bo ta graba e canticanan hits manera bo ke un tras di otro, anto bo ta crea bo propio playlist. Anto hopi interesante pasobra si bo no haña cantica original, zuiver grabá, ta for di radio, programa di radio bo tin ku graba. Mi ta kòrda manera ta ayera ei ku nos ta graba for di e tempu e Radio Kòrsou FM, mi ta kòrda e DJ Tena, e meneer aki ta traha DJ na Z 86 i ZFM na Kòrsou, David Ariza. Tabata. Un un locutor DJ masha masha bon mes tabata toca bon anto tur atardi e tabata tin su programa atardi cu David Ariza anto nos tabata scucha pero hopi bia e ta presenta hopi de cantica nobonan pero e ta papia den nan anto bo ta para pa pa graba pasobra bo mester de cantica pasobra bo tin fiesta pendiente pa bay toca anto bo mester de cantica cantica ta hit. Pero net na momento ku e kantika ta bai kaba e ta kuminsá papia den dje. Anto kiko nos hasi? Nos ta grab'é souiso pasobra mi ke mende ta fiesta ta bin. Pero nos sa bon bon ki ora David Arista ta bai papia. Anto ora nos ta mix e nos ta bai anto hinka un otro un kantika di LP anto ora bon sa mes ku ta kantika grabá na radio pero asina nos a nos a kuminsá yuda Aníbal manera diferente DJ tantu na Kòrsou i Aruba karga instrument karga LP anto despues nos a haña oportunidat nos a kuminsá. I nos a gusta i te dia djawe, mi tin awor aki ta 38 aña kaba DJ, mi no ta toka tur ora mas pero riba invitashon. Por sierto awor aki mes tin un promotor yòn a kaba papia ku mi siman pasá òf den siman ei ku nan ta bai organisá un fiesta di back to the eighties anto ku e ta bai aserká mi pa toka ku un banda di Aruba, DJ di Kòrsou, nan ke hasi algo great. Pa e, nos bisa e vijftig plussers. Ban papia di tòg di e, bo sa e farándula di tempu ei, kompará ku awor aki, den, laga nos bisa den, den, den DJ anto, tokando DJ, kon bo ta mira e, e desaroyo? Pa kuminsá e ambiente a kambia hopi. Ántes bo tabata haña hendenan tabata bai fiesta ègt pa gosa. Nan tabata dal nan drinks, pero nan tabata dal nan drinks na midí, anto e drinks tabata pa stimulá nan pa nan por gosa mas tantu ku ta posibel. Sí, pa haña brio. Pa haña brio i tambe kita bèrgwensa pa nan subi dance floor i balia henter anochi. Awor ki bo ta haña el a kambia, hopi bia e hóbennan ta dal drinks pa nan para kòmbersá. Nan ta dal drinks pa nan drenta den ambiente, forma ambiente I lamentablemente tin ora nan ta dal drinks pa buska problema tambe. Nan ta haña kurashi si, pero pa buska problema. Pa buska problema, si. E tempu di nos, mi ta bisa ku no tabata tin problema, pero masha poko, pero e tabata konsentrá hopi riba e ambiente, e formamentu di ambiente. Anto nos tabata hopi dirigí riba e parti di diskotek. Nos a lanta práktikamente den diskotek. Aki aya tabata tin bandanan lokal tabata presentá i tabata tin bandanan di Kòrsou, mi ta kòrda e tempu ei Frank and Friends, Name Still in the Game tabata bini ku tabata bandanan di hubentut, pero masha poko. Nos tabata hopi anto diskotek e wowo pètje af. E mihó diskotek di Karibe den dékada setenta i den dékada ochenta teina el a mantené su nòmber i nan tabata bin di Aruba, di Kòrsou, prinsipalmente den siman e regata. Nos a kaba sali for di un siman di regata. Diskotek ta abri nuebor. Si bo tarda, ora bo yega diesunor, porta a sera pasobra no tin mas lugar. Anto abo ta keda pafó. Anto bo por imaginá bo tur bo amigo ku amiganan den diskotèk, anto abo pará ei fona ta kasi pa yora. Na dje bon ei diskotèk tabata drai tur anochi, kuminsando djaweps, djabièrnè, djasabra, djadumingu matiné. Djaweps tabata One dollar, one Antillean dollar night, djabièrnè tabata normal, djasabra normal, anto djadumingu matiné. Anto nos a lanta hopi i dor ku nos ta DJ tambe nos a lanta hopi e focus riba músika internashonal tambe, músika merikano, Inglatera a drenta masha masha duru mes. Masha duru mes, si. Ku e músika pop. Práktikamente dominá e dékada ochenta ku diferente artistanan grandi manera George Michael. Hopi hende no sa, no? No, hopi hende no ta realisá. Sa ku ta Inglatera ta e, nandi ta tin mas hit den e tempu. Korekto, manera un George Michael, un Elton John, un Queen, un Sting, The Police. Tur e bandanan ei i hopi hopi mas ta banda i artistanan grandi di Inglatera. Anto. E bandanan ku tabata toka kinanan ku tabata bin, bo tabata haña por ehèmpel den Jeugdhuis Jong Bonaire nan tabata organisá fiesta e temporada ei, tambe na Tera Kòrá Ranch, na Rincon tambe tabatin diferente sitio di fiesta. Pero pa bin bèk, ègt e ambiente tabata otro, e músika tabata otro, e drès Tambe ta algo hopi interesante pa bo papia di dje, dress tabata otro. Ami ta kere e ambiente tabata totalmente diferente for di di awor aki. Sigur sigur, sigur sigur. Como DJ un bo bisa un un menciona nos un highlight, mi sa tin hopi, pero lo cosnan si un cos bo bisa cu bo ta. Ku bo no ta lubida nunka mas, inolvidable. Un di e highlightnan, mi no ta menshoná unu, pero un periodo tabata ta na momento ku na 2001 mi yu a nase, anto tabata hopi kaya, tabata hopi kayente, tabata tin hopi back to the eighties e tempu ei. Mi ta menshoná esaki despues mi ta bai Un stap promé kaminda ku otro promotornan a kuminsá organisá Back to the Eighties. Pasobra na prinsipio ta nos a kuminsá kuné. Anto dor ku mi ta tin yu chikitu na kas, anto mi tabata keda yuda mi señora ku e yu te ora ku e yu drumi drecha tur kos. Anto ora nan pidi mi, Pasobra e tempu ei nan a kuminsá organisá Back to the Eighties ku diferente DJ. Anto era un line up, bo ta haña bo ku kuater te ora te hasta sinku DJ. Anto tur hende ta haña un ora, un ora i mei, depende kuantu, anto nan ta traha un line up. Anto ora nan ta puntra mi, anto semper mi ta bisa nan, konta ku mi, mi ta ei, pero Mi ta bin den kare di dies dies mitar di diesun pa diesundon ei mi ta yega pasobra mi tin yu chikitu na kas i mi tin ku atendé mi tin ku yuda na kas. Anto e ora nan ta bisa no nan ta tene kuenta anto nan ta nan ta pone mi den diesundon ei. Ta den kayente. Ta nèt nèt den e tòp den e pik di e fiesta. Anto e momentonan ei tabata momentonan sumamente agradabel komo DJ. Caminda cu mi tabata cue un tas y mi tabata hinca literalmente diescinco CD den e tas chikito ey. Anto mi ta cana drenta. Fiestanan tabata yen, yen. Mi ta drenta, mi ta dal un rondje, mi ta mira rond wak ken ta ey. Esey tambe ta strategianan di un bon DJ. Mi ta wak ken ta ey, mi ta wak ken ta sinta, mi ta wak ken ta riba dansvloer, mi ta wak ken ta na bar. Ora mi kaba observá tur hende, mi ta bisa, Ok, por ta falta dies minüt pa mi subi, nan ta anunsiá mi nòmber. Ora ku mi subi, mi ta presentá i toka dirigí riba e diferente gruponan ku mi mira den fiesta. Kiba foi promé CD ku mi pone, temporada di ta temporada di CD tambe, anto otro diferensia. Nos a kuminsá ku kasèt. Ku LP 45 tambe, despues nos a skana yega CD, anto awor aki ta laptop ku stick, ku telefon mes bo ta toka un fiesta awor aki. Bo ta subi YouTube toka un fiesta. Anto hopi great for di prome piesa ku mi pone. Te e ultimo ku mi pone pasobra mi a mira tur mi hendenan kaba mi konosé mi hendenan mi sa kiko nan gusta mi ta toka presis e lokual ku nan gusta no lokual ku ami gusta. Esun ku ta na bar ei ta subi dansflur esun ku ta sinta ei tambe. Korekto esun ku tabata riba dansflur kaba e kunst di un bon DJ ta pa bo mantené riba dansflur anto Yama afó esun ku tabata sintá i esunnan ku ta yega bai para leun na bar, tur ta bini, anto e ora bo ta haña tur hende riba dansvloer un ora largu stret. Ora mi kaba mi ta bisa nan danki, pasa bon anochi, i tabata bai kas bèk. Ta momentonan masha, masha bunito. Bo ta kere awor aki, kon bo ta mira un fiesta di Back to the Eighties awor aki? Bo ta kere e ta e ta kohe mesun mesun impakto ke tempo ya? Kon bo ta mira e awor aki? Mi ta mira Un tiki difísil pa e hasi mesun impakto ku den dékada nobenta i den 2000. Laga mi bai bèk promé, anto despues mi ta splika dikon. Nos a kuminsá ku Back to the Eighties na 98. Mi a kaba studia na 96 na Hulanda, na 97 mi a bin biba bèk na Boneiru, na 98 nos a kuminsá ku Back to the Eighties. Bo mester imaginá bo Ta ocho aña ku dékada ochenta a finalisá. So dékada ochenta a finalisá pa drenta nobenta, na 98 kaba ya nos a kuminsá bai bèk ochenta. Pasobra a kuminsá fil kaba ku e grupo di farandulero tabata pidi kaba pa músika di dékada ochenta. Pa bo mira kon poderoso kuantu influensia dékada ochenta tin pa loke ta trata músika. Nos a kuminsá e tempu ei na Rancho Grande, kaminda di Lagun. Nos a kuminsá, e tabata poko pareu, despues el a bira grandi. Nos tabata bende treshen, kuatrushen karchi, masha normal. Nos tabata organisá fiesta. Nos a kuminsá nos tres, ami, Aníbal ku DJ Huncley Bernabela. Nos a traha treshen karchi, nos kada un ta haña shen karchi. Den record time nos a bende. e shen karchi. Ke meni dékada músika di dékada ochenta tabata trèk. Trèk, si. Despues nos a sigui, nos a sigui organisá, organisá. Despues na 2001, manera mi ta bisa ei, mi yu a nase. For di 2000 kaba, ora ku otro promotornan a mira e akohida, kuantu, kon bon e fiesta ta i kon fásil bo ta yena fiesta, mas hende a kuminsá organisá Back to the Eighties. Anto dor ku mi yu a nase e ora mi a bisa, m'a hala atras, mi di no, mi no ta promotor mas, pero mi ta bira gewoon partisipante komo DJ. Pero mi bisa, no, organisá numa, anto e ora ei ami ta bin toka. Banda di DJ i otro keaseresnan ku mi ta tin, e bida kuminsá bira mas drùk pasobra bo tin yu tambe. Bo tin ku dediká tempu na kas. E ora ei mi a laga otro hóbennan, otro DJ-nan organisá, anto ami tabata ta toka. Anto asina nos a kana yega, nos a drenta 2000 e ora ei, nos a sigui bai drenta te ku 2000. Nos bisa nuebenan ei bini ariba. Anto e ora ei, einan bo ta kuminsá mira e e diferensia. Anto pa mi bin bèk pa kontestá bo pregunta, e tempu ei, manera mi ta bisa bo, lèterlik bo ta traha treshen, kuater, si ta kuater DJ, kuatershen karchi, tur DJ tin nan fanátiko, tin nan hendenan ku ta ku nan ta aserká, bo ta bo ta yena e fiesta ku kuatershen hende masha fásil mes. Imaginá bo. Awor aki e no ta bai asina fácil mas. Awor aki ku bo organisá un Back to the Eighties, na mi opinion personal, bo mester borda algu rondó di dje pa hasié muchu mas atraktivo ku solamente e DJ toka kla. Bo tin ku pone por ehèmpel un kòstüm. Bo tin ku pone ku ora nan yega nan ta haña un welcome drink. Bo tin ku buta por ta tin un showman ta balia Michael Jackson, pa menshoná algu. Bo por pone un manera ora ku nos ta den ambiente di Miss Bonaire, Miss Bonaire nan lo ta ei pa presentá. Kimen bo tin ku konopá algu na dje ku ta yuda atraé e Personanan ku ta interesá pasobra e no ta bai asina fásil mas. E 50 plussers nan, nan no ta bai fiesta mas? No, pasobra dikon? Bo mester komprendé tambe, ora nos a kuminsá, e 50 plussers nan ei, ku ta nos mes aki, ta 25 aña pasá. Ora ku mi a yega, 25 aña pasá mi a yega for di Hulanda. Awor aki nos ta 25 aña verder. E tempu ei ta 30 aña nos ta tin. Awor ku nos tin 55 aña. Korekto. Ke men di tiki tiki pero sigur bo ta birando hende grandi, bo ta yegando e edat di 60, energia ta bira ménos. Bo tin mas organisashonnan, otro kos ku bo ta hasi, bo trabou ta eksigí muchu mas di bo. Ke men di na dado momento ora bo yega kas despues di trabou bo ta bisa, pa bo bai baña, drecha, bisti, pa bo bai un back to the eighties. E no ta bai fácil mas. Ta p'esei bo mester borda rondó di dje konopá kosnan ku ta yuda atraé e vijftig plussersnan, kosnan ku nan ta interesá tambe den dje. Aki rato nos lo bai riba un playback show tambe ku mi a organisá dia mi a hasi 25 aña den farándula. Awor aki e aña aki mi a hasi 38 aña kaba den farándula. Anto e ora ei bo por haña hende, pero si bo ta haña tres hende, kuater hende, awor aki bo no ta haña mas. Ya. Un back to the eighties. Awor, por ehempel, nan ta bisa back to the nineties of 2000. Bo tin, bo ta kere lo tin interes di esei nan? Bon pregunta, bon pregunta. Atrobe bo ta kai bek riba e influencia grandi ku dekada ochenta ta tin. M'a kaba menshoná awor ei ku no ménos ku ocho aña despues di dékada ochenta ya e faranduleronan a kuminsá pidi back to the eighties. Awor aki nos a binti 22, ningun hende ta pidi back to the nineties. Ja, ja, korekto. Ningun farandulero no ta pidi back to the 2000. Korekto. Pasobra e impakto di e dekada no hasi masha kos. 80, 80, Ketu bai. Ketu bai. Ketu bai. Kon ku bo bòlte. Kon ku bo bira. E kantikanan ei ta zona te dia djawe tur dia na radio. Tur dia na radio. Sigur, sigur. Pa ami personalmente kada un ta un masterpiece, nos a yama nan. Sinta skucha kada un piesa di dékada ochenta, kada un hit bo ta bisa, bo ta sinta studia e melodia. E areglo, e komposishon, kombinashon di letra, e profundidat di letra. Kantikanan di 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 amor, kantikanan ta hopi profundo. E tempunan aya, tempu ku nos ta yòn, ora ku bo ta Bo ke skibi un karta, por ehèmpel, pa un mucha muhé, bo ta usa letranan di un kantika. Sí, sí, korekto. Òf bo ta kanta un kantika, manera mi a bisa mi grandinan tabata kanta serenata, bo ta kanta un kantika. Pasobra tin asina tantu letra ku e letranan ta yuda bo. Sí. Awor aki si bo bai usa letra di e piesanan dje awor aki pa bo konkistá Un jufrouw, e jufrouw ta zundra bo kore ku bo pasobra ta palabra malu so tin den e letra. Pues, Shona, nos a papiando ku Abito, hopi hopi gezellig i nos tin hopi mas di papia den e di dos parti dje programa. Keda ku nos, nos ta bek un djiste. Ey, Kiko man? Mi tin problema ku mi wowo na amor. Bo a bisa mi ku bo traha bo bril un kaminda. Mi ta kòrda ku òptika bo a bisa mi. Ricky, mi a kaba sali for e òptika Adriana aki. Para ketu, servisio on. Ban, ban paden, ban paden. Montura pa bril di solo di diferente marka. Tur esakinan tantu blanku i ku ta kambia koló den solo. Òptika Antillana den Kaya Grandi 21. Servisio di tur tipo di bril pa mira leu, lesa, bifokal i multifokal. I tambe spesial pa stür anochi. Montura pa bril di solo di diferente marka. Tin lens na stòk i tambe di koló. Habrí di djaluna pa djabièrnè ochor pa diesdosor di mainta i dosor pa seisor djatardi i djasabra segun afsprak. Yama nos na 717 8815, WhatsApp 795 8815. Óptica Antillana, servisio ta on! Siña toka i kanta ku Giovanni Mercera. Kuida bo salú mental siña toka un instrumento musikal. Nos ta ofresé lès di drum, kuarta, kitara, kanto i piano. Siña toka bo kantika preferí. Pa mas informashon djis tuma kontakto ku mi na 527 45 13. Nos ta yega te serka bo. Bo ke desaroyá bo konosementu musikal? Siña toka i kanta ku Giovanni Mercera! Plataforma Farandulero TV, un programa kargá ku entrevista i farándula, ku kobertura di tur nos islanan, presentá pa Sadik Laber. Tur djadumingu anochi, mitá di dies ku ripetishon, djaweps dies pa nuebe, Sent'é aki na Nos TV, bo kanal netamente boneriano. Plataforma Farandulero TV, presentá pa Sadi Klaber. Kas di Emoshon, kaminda nos ta krea espasio pa kresementu mental, emoshonal i asina elevá bo bida personal. No ta importá bo rasa o sekso. Kas di emoshon, vitamina pa mente, alma i espíritu. No pèrdè! Kas di emoshon, tur djaluna nochi mitá di nuebe aki na Nos TV, e kanal netamente bonariano. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, scol cu nan a bay, trabou cu nan a haci y hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia, pa sa ken nos ta, di unda nos a bin pa asina sa na unda nos mester bay. Herencia ta duna bo e yabi di pasado y e porta pa futuro. Share nos website ku bo sernan kerí den eksterior i laga nan tambe eksperensiá nos programashon www.nostvbonaire.com. Wak nos TV, unda ku bo ta. Televidente, nos ta bek den di dos parti di Dale Clave awe nochi, papiando ku Albert Abito Crestian awe nochi. Mi ta kere ke kos aki Abito e ta hole un partu. Sigur, sigur. Pasobra ku mester ta, nos a papia di DJ so. Anto ta hopi kos mas tin. Anto ta ora nos a yega 50% di DJ. Sí. Abito, bo a organisa hopi kos tambe. Bo ta papia wori di playback show ku tur esena. Konta nos loke nan loke nan ku den pasado bo a organisa tambe. Hopi importante Giovanni ta tambe den kua bario bo a lanta i Den ki famia bo a lanta? Manera na prinsipio mi a bisa mi a lanta den un famia ku tabata hopi interesá den músika, tantu komo musikante komo promotor, i tambe den un famia hopi ligá ku hóreka, bar, restorant, teater. Anto djainanan mi mes a kuminsá desaroyá mi mes tambe mas i interesá den tur lokual ku ta e parti organisatorio. Anto na dado momento na 84 mi a bisa nos a kuminsá drai komo DJ. Anto na 86 mi ta kòrda den Rincon, den sentro di bario Rincon nos a lanta Komishon pa Hubentut. Anto e meta di e komishon tabata ta pa organisá fakansieplan pa entretené muchanan den bario. Mi tin ku bisa bo ku e komishon a hasi un trabou asina grandi ku na dado momento nos no tabata entretené hóbennan den bario Rincon so. Nos tabata entretené hóbennan di tur bario di Boneiru. Tabata bin Rincon den fakansi grandi i es mas, a yega na dado momento ku hóbennan boneriano ku tabata studia na Kòrsou tabata bin di Kòrsou den fakansi grandi pa partisipá den nos aktividatnan den sentro di bario. Kiko tabata pasa? Anto ami tabata visepresidente di e komishon i alabes DJ. Anto na 84 nos a cuminsa toca como DJ pero nos tabata con DJ Anibal so nos tabata un team. Anto na 86 ma laga bisa bay riba mi mes e ora ey anto eynan mi a bira DJ Explosion. Anto mi tarea tabata ta pa toca nos tabata toca for di mente te tardi nos tabata pasa henter dia den centro di bario I seis siman largu nos tabata organisá tur tipo di aktividat. Nos tabata organisá matiné, mes vakansieplan. Anto no e mes so, rondó di e mes vakansieplan tabata tin otro sertamennan tambe, mes speech, mes playa, mes jogging, hopi otro aktividat mes. Nos tabata organisá playback show. Einan nan e interes pa playback show a lanta i e parti di stage performance Stage decor. Nos tabata organisá hopi deporte tambe, ping pong, nos tabata organisá futbòl, tabatin diferente tim, Zuid, Noord, Pariba, Pabou, Mei Mei, tabata organisá toernooi, nos tabata organisá vòli. Kimendi ta un seis siman kargá ku aktividat nos tabata organisá den Sentro di Bario Rincon ku Komishon Pro Hubentut. Tur nos a hasié na 86, 87 i 88. Te ku 89 despues un otro grupo a tum'é over, anto na 90, 91 m'a bai biba na Hulanda e ora ei. Anto ora ku m'a bin bèk, manera m'a bisa na 97, 98 nos a kuminsá ku Back to the Eighties, anto semper E idea pa bolbe organisá playback show ta ku ora nos a organisá na 86, 87, 88 e playback show nos a yam'é True Color. Masha great mes. E muchanan a hasi nan best. Tabata tin Madonna, Cyndi Lauper, Billy Ocean, Michael Jackson, payá Amers tabata Michael Jackson top e tempu ei. Despues payá a fungi tantu komo Michael Jackson komo The King of Funk. Tin ku bisa te dia djawe payá ta The King of Funk na Boneiru. El a gana na 84 den diskoteka e wowo. Despues yu ainda por a gan'é mas. El a keda gana te dia djawe el a keda ku e korona. Anto semper mi a keda karga e idea pa ripití i bai bèk no solamente pa loke ta trata fiesta pero playback show tambe. Anto na 2009. Mi tabata na Hulanda ku mi señora pa dòkter, anto nos a keda seis luna. Anto durante di e periodo ei bo ta hopi na kas, paden, na hospital, anto mi tabatin tempu, anto mi a kuminsá skibi, nota, organisá un playback show. Anto mi a bisa manera ku nos yega Boneiru bèk lo mi aserká e mesun partisipantenan di 86, 87, 88, anto nos ta bai bèk den tempu, no solamente ku baile, ku músika, pero playback tambe. Anto nos a hasié, mi ta kòrda masha leuk mes. Esei tambe ta un di e top puntonan. Anto mi a kombiné kaminda ku mi a selebrá 25 aña den farándula e tempu ei. Anto mi ta kòrda ku mesun payá Amers People, Steven Mercera, nos tabata tin Cindy Lauper, no Cindy Lauper no, nos tabata tin Tina Turner, Rosalba Figueroa i e dia ei mi a pone un par di artista nobo tambe aserka pasobra mi a kombiné ku e 25 aña ke mi a mi a kuminsá ku e artistanan di dékada ochenta pero mi a kana bin Te ku 2000 tambe. Pero masha masha great mes. Anto despues nos a ser'é ku un after back to the eighties party i ami ku DJ Robert Sances a toka. Bo mester mira sentro di esei tambe nos tin grabashon di dje trouwens. Sentro di bario Rincon yen yen. Anto un kos hopi hopi great Giovanni ku nos a hasi e dia ei nos a graba Henter e playback show riba un dvd. Dos ora di show riba un dvd. Bo mester imagina bo tur e kantikanan ku video, ku imagen, ku potret riba un dvd. Henter un programa. Kiba e dvd ora ku nos a yega ocho or show a kuminsá nos a play e dvd ei ta ora di pausa so nos a pausa echt literalmente pausa tur hende bai come dal un drinks ora nan a bin bek nos a bolbe primi play cos ei tabata asina bon organisa ke mende un line up Ku baliamentu di funk, mainka te hasta roller boogie den show e tempu ei pa ègt bo sa pa dun'é e toke di dékada ochenta pasobra Rolschaats ken no ta kòrda temporada di Rolschaats 81, 82 ta masha masha dushi periodo tantu na Rincon, na Plaza Hubentud, na playa riba waf nobo ta masha masha great mes. Anto awor aki Atrobe hopi hende ta pidi un aktividat asina. Pasobra hopi importante tambe m'a ripará awor aki, e tipo di aktividatnan ei bo no mester kai den ripitishon konstantemente un tras di otro pasobra e ta pèrdè e akohida, e ta pèrdè smak, manera nan ta bisa. Bo mester. Sí, laga un par di aña pasa, laga e pueblo kuminsá pidi, laga e faranduleronan kuminsá pidi, anto e ora ei Bo ta organis'é, anto e ta dal duro. So, back to the eighties, na dado momento tambe pa mi bisa, tabatin asina tantu otro promotor a kuminsá organis'é, i gruponan di karnaval, i tur, ya, tur hende tin derecho pa organisá ki lokal ku nan ke, pero bo ta mira si na dado momento un tras di otro, anto e akohida kuminsá baha. Pasobra nan ta bisa, ai, back to the eighties atrobe, ai, back to the eighties atrobe. Anto bo ta haña e respons manera ku tempu nos a kuminsá. Esei tambe ta un di e faktornan mi ta kere ku promotornan mester tene bon kuenta ku Sí, esei ta e kos tambe. Pasobra si bo hasié awor aki manera bo ta bisa, bo tin ku por ta bo ta un banda serka òf un Korekto. un otro kos aserka pa e tin e Korekto. e akohida. Sí, bo no bo no por bisa gewoon un back to the eighties DJ Albert, DJ Robert, anto kere Ku bo ta bai yende lugar ku treshe hende. Anto sinta sinta warda hendenan bin kumpra karchi. E no ta bai asina mas. E temporada ya pasa. Tempu di nos tempu nos tabata hasi propaganda pero nos tabata sali tambe kore bende e karchi. Anto eri nos tabata yende ku treshen kuatershen hende trankil. Korekto. Albert komo doño di banda. Esei tambe ta un otro un historia largu pasobra mi tin ku bisa. E parti di doño di banda a nase ku e parti krioyo. Pasobra m'a lanta ku e parti di DJ, musika internashonal merikano, ingles. Pero den mesun rosea, komo rinkonero lantá den Rincon. E parti di krioyo bo ta skap'é, bo ta skap'é. Nos a lanta den músika krioyo, mi tata atrobe San Juan, San Pedro, Oranje Bar, ora bo tende bar ta einan tin rom, men di ora ku e gruponan yega na mi kas ei nan ta bai un kaminda mas pasobra mi tata ta buta bòt di rom di orea. Fi chikitu nos a lanta i. Na dado momento na 2003, 2004, Festival Canto Criollo tabata den un dip caminda cu bo no tabata tin hopi participante mas. Mi ta corda e tempo bo tabata tin Grupo Tutti Frutti cu tabata duro, Foyan Boys tabata gana tur hende, anto aki ay bo tabata haña un par di gay tabata forma un grupo, nan tabata participa. Anto atrobe komo bon ringonero nos a sinta, nos a bisa no, nos tin ku hasi algu. Ke hubo si nos lanta un grupo pa partisipá na Festival Kanto Krioyo pa atrobe yuda pa trèk mas tantu hende pa e festival bolbe kuminsá krese. Anto yo a rima papia ku un amigu di mi, Lucio Molina, otro amigu di mi, Juni van Arneman, Daniel van Arneman y Lucio a papia cu Riley Molina, anto nos a lanta grupo Caña Bravo. Di mes mi señora ta cantante for di chikito, e a rima convence, anto e tambe bin como cantante, un ruman di mi tambe nos a hinca den. Anto ora nos a lanta busca un par di hende mas, anto ora nos a lanta Agrupacion Musical Caña Bravo. Ah, ke men e proposito ta pa bai canto Pa crioyo. bai canto crioyo, pa engrandece canto crioyo. Ok. Nos a bai, nos a gana prome aña. Si. Sal, dal, sali, Ki aña dal, esei tabata? gana. 2004. 2004. 2004. Kua kansion? Nos a partisipá ku E Pie di Mula ku Manga, anto e kantante tabata Alexander Mercera, Ku ta nietu òf ta subrino di Nemencio Winklaar. Awor ku Alexander ta biba na Hulanda, ku Alexander tabata un tremendo kantante, su bos tabatin ègt e toke di di Nemencio i el a presentá tremendo un komposishon di Veronica Mercera. Veronica Mercera no ta deskonosí, ta un baluarte pa loke ta trata kontenido di letra. E pie di mula ku manga, e un tremendo piesa, nos a dal gana. Kòrda, e tempu ei Foyan Boys tabata top ku Johnny Vlei, Johnny Vlei tabata gana tur hende. Johnny Vlei tabata tin manera tres añanan sigui ku Johnny Vlei tabata gana. Johnny no ta por a gana Johnny ku Foyan. Caña Bravo bin dal Johnny Vlei ku Foyan. Bira bin bèk 2005 bolbe dal. Tutti Frutti, Foyan Boys, anto di dos aña nos a bin ku Rigna Molina a kanta Un Bes Dos Bes, komposishon di Riley Molina, Rigna tambe a yuda den e parti ei, Un Bes Dos Bes. Einan nan tabata historia. Caña Bravo a sali from nowhere, Caña Bravo bai para. Top Top huntu ku e mihó bandanan krioyo. Nos a kuminsá graba CD, nos a graba tres CD, kuater CD. Kuater CD, ok. Piesanan, éksitonan grandi manera Flamingo Djenti Oro, Laga Nan, tabata piesanan ku a sigui zona, Hala Den, ta otro di e piesanan. Nos a toka te hasta den den jazz, e tempu ei tabata tin Heineken Jazz Festival. Na Boneiru. Nos a partisipá eksitosamente. Nos a sigui bin asina ei i na 2009, manera mi a bisa mi tabata na Hulanda ku mi señora pa dòkter, pa malesa. Caña Bravo a partisipá. Ami ku mi señora no tabata tei, pero e aña tambe Caña Bravo a bolbe gana. Ku Stanley Charmanta, korekto. Charmanta, Te Manisé tambe a bolbe gana. Ke men tres bia Grupo Caña Bravo a gana Canto Crioyo. Anto for di e tempu ei na 2007 nos a bai Aruba. 2005 tambe nos a bai intercambio cultural na Aruba, masha masha great mes. Na 2007 nos a bolbe bai Aruba, nos a toca na Aruba. Anto mi ta corda, si mi no ta equiboca e tempo n'ey Rincon Boys a lanta. Rincon Boys, nos a toca cu Rincon Boys na Barranca di Yerba. Mi tin cu bisa e prome sla cu Rincon Boys a haña ta esey cu a caña bravo. Nos a bati Rincon Boys na Barranca di Yerba. Anto djainanan e idea a lanta, m'a bin ku e idea pa nos traha un farm system. Anto mi ta kòrda mi a bisa nan, nos tin ku traha riba farm system pa nos garantisá ku músika krioyo ta keda pa sinkuenta, shen aña mas. Anto mi a bisa nan, nos tin ku lanta kaña brabito. Dikon? Pasobra mi yu a kuminsá interesá den tokament di kuarta, yu di di otro integrantenan tambe tabata interesá pa toka wiri. Anto e idea lanta mi di, no, nos tin ku hasi algu ku e muchanan aki. Te nos tin ku lanta kaña brabito. Te hasta mi ta ku arma papia ku Jairo Everts na Aruba na Baranki Hierro ku Shendel Beaumont. Mi di ku nan, boso tambe, boso a lanta Rincon Boys, pero kòrda Pasobra ta bira grandi, mester tin relevo. Te nan di, no, bon idea, nos tambe ta bai traha riba dje. Nunka mas nan traha riba dje. Ami si e kos a keda den mi kabes, anto na dado momento m'a bisa ora ku m'a bin bèk di Hulanda, m'a bisa nan, no, mi ta bai wanta ku Caña Bravo. Anto pa motibu di malesa di mi señora, anto despues mi ta mi ta interesá di lanta mi propio grupo di hóben. Anto asina m'a hasi tambe, m'a warda un ratu, m'a sali for di Caña Bravo, ami ku Denise Coffie, mi señora, nos a sali. El a sigui, e banda a sigui despues? E banda a sigui, e banda a sigui. Ami a sali, ami tabata manager, mi tabata musico, mi tabata all around den e grupo y nos a lanta fundacion tambe Caña Bravo na 2005 tambe mi tabata presidente di fundacion Caña Bravo, nos a bay toca na Hulanda dia di Boneiru masha great mes, nos a toca na Corsou, intercambio diferente bia na Aruba, echt Caña Bravo tabata un banda tremendo. Ora mi a sali anto na 2010 mi a lanta Cara Cora. Ku e hóbennan. Pa mi a lanta kara kòrá, mi mester a drai un lès di kuarta. Shete aña largu mi a drai un lès di kuarta huntu ku mi bon amigu Daniel van Ademan atrobe. Por nada, por nada. Pa mi yu, so mi yu ta kere toka kuarta, mi a bisa ok, un ta tin yon kaminda e tempu ei ku mi por a mand'é lès di kuarta. Lès di piano si mi a mand'é na Sentro Boyet. I seka bo persona tambe la la haña hopi tip i hopi training, pero di kuarta no ta tin un kaminda. Anto mi mes a kuminsá ku un lès di kuarta, ami tabata koordiná, organisá, buska kuarta na Venezuela, buta pa e muchanan haña. Anto Daniel van Arman tabata duna e lèsnan i nos a haña kèrki protestant, e jeugdcentrum di di kèrki, jeugdclub, kaminda ku Tur djarason di seis pa shete nos tabata tin les di kuarta. Gratis muchanan tabata bin. Bin siña toka kuarta Rui, Clifton, tur e muchanan ku awor bo ta mira den diferente banda, Wendel Marco ta toka den Rincon Boys, Clifton ta toka den Timon, Mariviey den Eso, Rui despues nan mes a lanta Grupo Guayacá. Kimen ta seka nos nan a kuminsá. Nan ta por a toka nada, nada, nan a kuminsá seka nos. Anto shete aña largo despues nan a toca tur instrumento. Mi tin cu bisa si, despues e muchanan aki ta hopi hopi talentoso, despues di tres luna di training nan tabata cla cu nan por a cuminsa toca den kerki. Anto un aña prome nos a lanta e koor Sound of Praise. E koor a cuminsa, abo tambe a yuda nos diferente bia. Nos tabata toka den kerki so promé i despues nos a kuminsá sali pafó tambe, bai toka na senanan di Pasku, bai toka na kas di kuido, na hospital, asina ei na marshe navideño Rincon. Asina ei nos a lanta Sound of Praise ku ta eksistí te dia djawe i nos a graba un CD tambe ku e muchanan di Sound of Praise. Anto djainan nos a saka i ora un aña despues nos a lanta na 2010 Kara Kòrá i e aña aki Kara Kòrá ta hasi diesdos aña di eksistensia i nos tin un proyekto ku nos a yam'é Reenkuentro. Mi tin ku bisa tambe na 2011 nos a bai Festival di Tumba promé bia ku Kara Kòrá un piesa, Clifton John Martinus último piesa, Bari Zwaye. Un tremendo tumba, abo mes tambe yuda nos ku e parti di areglo, melodia, un komposishon di Francis Domacassé di kua e tempu ei. Masha, masha great mes. Bira bin un aña despues, 2012. Nos a bai Canto Crioyo ku Mariviey, Mariviey tambe nos a gana Canto Crioyo, djeinan tambe Kara Kòrá a para bira un di e bandanan crioyo of gruponan crioyo hubenil masha masha hopi gusta, masha hopi solisitá. Nos tambe toka na Heineken Jazz Festival. Nos e promé grupo crioyo ku a toka despues di dies dies dies. Tabata tin selebrashon kaminda ku Antillas a plama for di otro. Nos a bira bes. Ta e promé grupo crioyo ku a toka dilanti bestuurskantoor dies di òktober. E dia ei tabata den Simai Regatta. Tabata grupo Cara Cuara riba e stage principal den Caya. Awor si, imaginá bo. Nos tempo yega. Wanneer nos a bisa, nos ta bai un partú, shonnan Mandy, awor aki ya caba boso a sa cu nos tin cu bai un partú, pasobra den e partú aki nos lo bai trece un par di video tambe di Cara Cora y tambe di e, pasobra tin gaita tambe. Sí, nos tabata den gaitas, nos tabata den brass band. Brass band, sí. Flamingo Brass tambe nos a milita den dje. Sí, pero nos ta bai ku un di dos parti, shonnan. Nos tin ku hasiel e pasobra nos no ta kla ainda. Nos a keda na mitar kaminda aki. Abito, promé ku nos sera, Abito, kiko ta pasando awor aki? Ku mi persona? Sí. Awor aki nos a bezig ku un proyekto ku yama Reencuentro. Sí. Nos a yam'é Reencuentro pa Kara Kòrá, pasobra hopi di e muchanan ku nos a kuminsá kuné diesdos aña pasá, nan a bai Hulanda pa skol, nan a bai studia, tin a bai biba i hopi di nan a bini bèk. Anterior nos a aserká nan, puntra nan si nan ke toka atrobe huntu ku nos, pasobra entretantu bo mester imaginá bo e grupo promé a bai, pero nos mester a buska otro mucha hóben pa take over. Anto ora ku esunnan ku tabata ta ei promé den promé instante ta ei bèk, anto nos a bisa nos a hasi un proyekto ku nan, nos a yam'é Reencuentro. Ainda tin mas na Hulanda, por ehèmpel e yu di mi mes ta na Hulanda ta studia ainda, Shaina tambe ta na Hulanda ta studia ainda. Wendelmar ta na Aruba ta biba tin ora e ta akinan. Anto ora ku nan ta akinan, anto ora nos ta train, anto ora nos ta duna presentashon. Esei ta nos a bezig kuné awor aki i nos a toka na dia di tera kòrá nos a toka, nos a toka marshe di di Mangasina di Rei, nos Gilea. Ke grandinan, ke esunnan. Si, ke grandinan, anto nos a pone dos òf tres di chikitunan tambe Huntu ku nan awor aki pa pa kompleta masha masha leuk mes. Nos tin proyektonan grandi, nos ke bai Aruba, nos tin un promotor na Aruba ku nos ta bezig kuné. Nos ke graba tambe un piesa, nos ta buskando un un artista di Aruba tambe ku ku ke kanta krioyo, ku ta kanta ritmo kombiná ku ke kanta krioyo pa nos graba kuné. I nos tin plan tambe pa bai Hulanda, nos tin plan pa bai den Caribe. Mende e plan esnan ta grandi ku e proyekto di reenkuentro. Pa loke ta trata DJ, manera mi a bisa, ora ku nan pidi mi pa Back to the Eighties ta pasobra ta p'esei nan nan ta pidi mi. Tin un kos na kaminda. Tin un kos na kaminda ei tambe ku un banda ku a lanta na Aruba ku ta toka musika, laga mi bisa pop di dekada ochenta, bon variá i tambe otro generonan manera salsa, Merengue di dekada ochenta i un di e DJ-nan ku tabata por bisa un di esunnan mas famá di Kòrsou di dekada ochenta ku tambe lo bai join e lo bai bira un ambiente di ABC. Un banda di Aruba, un DJ di Kòrsou i mi persona di Boneiru ku lo bai atendé ku e Back to the Eighties. Kemen di keda pendiente anto. E cherry riba e bolo ta e playback show cu tambe ta na caminda. Tambe ta na caminda kende nan de tempo ya. Di e tempo ya. Correcto. Correcto. Esey tambe mi tin den tapar ainda cu mi tin cu bay caba finalisa henter e preparacion. Abito mi ta yama bo hopi hopi danki di a drop ese ca nos un rato awe nochi. Shownan keda pendiente pa partu di Albert Christian pasobra cu nos tin cu hacié pasobra nos ta na mitar caminda ki tin hopi mas pa papia. Danki Abito, un mesa. Tabata un placer, masha gezellig mes. Ta desea bo hopi exito y tur cos bon cu e programa, un tremendo programa. Anto nos ta warda invitacion pa partu. Si, hopi danki. Eso. Thank you. Te otro siman cu Dios ke.